Malem Pumbada International Human Rights Day ki thauram pangthok na bagum Manipur da su International Human Rights Day ki thauram asi mafam kaya da pangthok na kray. LMS Law College Intl na su Human Rights Day ki thauram asi college asigi conference ho da pangthok ki thauram aduga mari lainana college asigi principal Dr. N Pramod na Manipur da hauzik thokliba crisis asi state ki failure amani haina lawba yai. Miyoi bagi fangfam thokpa human rights mapung fana fanghanba haiba asi state ki thaudang ni amasung state ki responsibility ni. Miyambu ngak senba madi miyambu maning makhatam na layhanba haiba asi state ki mathaw ni haike. Principal asina makhatana mi amana mi amabo kanglu furop anem awang amadi ina khunba lairaba thidana ikai khumna ba haiba asi human rights ni. Mi amana amabu ikai khumna bagi machat lairaktraba matamda crisis adum thokani haina phongdokhe. Thauramadu Manipur High Court ki Senior Advocate su oiriba Bar Council Manipur ki Chairman S. Brajabihari, Senior Advocate C.H. Narendra, College asigi faculty sing amasong mahiroi kayana saruk yaki. State na ikoi ki protector ni, guarantor ni, fundamental right mangpa, sokpa, kaiba, fangdaba matamda state na koi na finger tawi. State na pigatam state na ngamdi karigi no haibasi wan lokai. See context da masidi International Human Rights Day na ikoi da achauba parama tambi. Karigi no the state na sigumba responsibility diet si mapung pana maram sana very effective way da pangko pa ngamdaba tarati global ki oiba portsina monitor tagadabani madam di nation kudimak sovereign warigasu global ki human right ki regime ki makada nation kudimak magi jaga da sub servant oigadabani haidana human right law na mayek sing na pi